Dem baş, waxt weş, waxt rind. Şar ma û delal, embaz û delal. May û pî, way û bira, xal û xalza, dad û xal. Şima sekin, silamet, keyf şima, hal şima, waxt şima sinî vîyeren? Ewro roca, yonskî roca, yonskî roza pîyanê gerdûn dinya ya. Rocê, rozê, rojê pîyanê şima, pîyanê ma pîya bimbarek bo, xêrlî bo, weş bo, silamet bo. Ey kî şima, pî şima, may şima, heskerdê şima gerdûn dinya xwu bedilna, Huma, Heq, Xwa, Xinzir rehmê xwu pê bikir. Cê yin cennet, cê yin bihişt ib, bihişt. Cê yin mon vilon dib, mon vilon kueyonê Ezirgan, mon vilon kueyonê Dêrsim, mon vilon kueyonê Çolîg, Xarpêt, Palo, mon vilon kueyonê Gimgim, mon vilonê deşton û kueyonê Aldoş, Adiyaman, Sîwerek, Diyarbek bo. Mon vilon bajar, kueyon û qeley dumarê edê Palî di bo. Gexet bo înşallah. Şima silametî, rindî, weşî, halok şima îtê, hewalok şima îtê. Şima zazakî qise kên, zazakî von, qal kên, zazakî yo bînon id muşerik kên. Sinî vîyeren? Rind a, weş a, sek Çolîgij ma nivon, hol a, bina hol înşallah. Asim Mewzer, ti xeyr amê. Rojê pîyê to zî bimbarek bo. Rojê to zî bimbarek bo. Zerweş Deza, ti xeyr amê. Rojê pîyê to, pîyanê ma bimbarek bo. Sermîyonser Dezay Par, Dilaver Eren, xoca tu zî xeyr amê, ma bi di xeyr. Rojê to, rojê pîyê to zî bimbarek bo. Yavuz Taslı, Tasalı. Yavuz bira, tîya ra hetonê Çolîg, selam û kilam. Rojê to û rojê pîyê to zî bimbarek bo. Ferhat Bolluk, ti zî xeyr amê, rojê to, rojê pîyanê pîyê to zî bimbarek bo. Mi hes kerd yo binê tênayê xwu tor şima ya barik. Ma pîya vacêr, pîya galgal bikir. Şima komi ki biwaz ina munasebet, ina rojê pîyanê ma, pîyanê gerdûn dinya, mesajê şima, şîrê şima, çi kilamê şima bibo, mi ra vacê, şima rê lînk yan ser o Messenger yan zî ser o WhatsApp şima rê bişawê. Sabettîn Aykut, tu rê zî merheba. Rojê pîyê to zî bimbarek bo, rojê to zî bimbarek bo bira. Yusuf Sarı, şaîr ma û ercîyaye, xoca û delal. Rojê to zî, rojê pîyê to zî bimbarek bo. Şima xeyr û selamet amê. Mi hes kerd ewro yo binê zazakî vacîr, vacîr, vac û vacîr. Mi hes kerd yo binê mesaj şima zî bigîr. Mi hes kerd şima zî biwaz biyerê zazakî qise vacê. Têne zazakî. Kamo ki biwaz qise zazakî bikir ini program de, vatê xo, mesajê xo vac, kerem ke. Mi ra cêr de binusêne, vajêne Cîran Zaza, ma hes kenî ina munasebet, ina rojê sobna zî jo di çekû zazakî vacîrê. Mi bigê program, ez kî şima rê lîng bişawê. Şima Ehmed Yildiz, ti zî xêr amê, rojê tu, rojê pîyê to zî bimbarek bo. Mi waştê ez ewro çand kitabanê ma zî estî, kitab hetanî mi dest ra vîyêr, kitabanê zî bidî nîşan. Ena derima peyîn, bu son dönem, yanî zazakî ma in von. Ena reya peyîn, ena derima peyîn, bu son sefer, bu son dönem. Kitabêkî newi vijye yin ra yo tenê Sümerlerden bu yana biz Zazalar, ma Zazay, Hüseyin Duman, nuştox Hüseyin Duman. Ene kitab şima wendo? Ene kitab bigêrên, komok şima biwazê, tarîxê xwu mereq bikê, bigên biwanên. Înşallah inkey amnan o, wext mi binê kêm, ez o wonen, emi biqeynse ez tor Hüseyin Duman Xoce ez inê munasebet id ma program iz virazê. Însan bê felsefe niben. Însan bi xwu felsefe o. Însan felsefe rind tahlîl mekir, neşken şêlîgon, yanî toplum, neşken çînon, yanî sinifon, sınıfları, neşken ciwak, yan şêlîk rind tahlîl biko. Neşken diyalektîk ser o fikrê xwu zengîn û maldarik. Şima kom wendo Jostein Gaarder, Sophie'nin Dünyası? Zaf yo kitabo rind o. Mi xwu qedêrê 20 serr cuwa ver wendinê kitab. Ama enê kitab çi çond biwano ehend kêm. Gökhan, Gökhan, eleykum selam. Rojê tu, rojê pîyan bimbarek bo. Cumalî Qehreman Xoca, nuştox zonê ma zazakî û şaîr û ercîyayê, tu zî xêr amê. Şondê tu zî bimbarek ib. Rojê tu û rojê pîyanê ma bimbarek bo. Eya dima honcî sêr tarîx ma o newe, tarîx zazon o newe. Yol ayrımı, Aweray. Kam nuşto? Fahri Pamukçu. Enê kitab şima komok niwend biwonê. Enê kitabî zî biwonên, xwu bisirasnên. Da 40 serr o zazayon çi gure kerd? Kom çi rêberê kar û gurê zazon kerd? Enê kitab de est Yol Ayrımı. Yol Ayrımı, nuştox Fahri Pamukçu. Sobna zî Nihat Ateş, Sermîyonser, Dezey, Deza Par, bajar, yonşku, ma vaj, şaristan, sukê Xarpêt, paytext zazon, xêr amê, şon tu weş ib. Süleyman, Süleyman roman nuştox, honcî kam o? Yesmaîl Mîrza. Bi namê Yesmaîl Mîrza nuşto, xo Hüseyin Duman. Honcî ma vaj, Deza canlı de. Tamam, keko, ne zaman biter? Wala ema new dest kerd pê. Çî mîm est? Tamam, o zaman görüşmüş ben de plasman konusu te peynî tarih ne? Tamam. Platform Xarpêt? Tamam. Keşke xeberên bibîn, xeberên bibîn mi gore yî nîyo nîyem saet cewab pê kotin de nîyo ma cewab pê kerdin, mi vatên. Wala doğru ya, ez may zaman ha, wala kalken ya başkanı Cumali abi. Tamam, şima quwet, selam bikir, ez keya ganî da. Tamam, tamam. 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 Belê. Evet, Asim Avzer, entolojî, tarîh, felsefe, matematîk, fîzîk, kîmya, biyolojî, psîkolojî. Aynen öyledir. Sofi'nin Dünyası. Yaklaşık bir 20 yıl önce okumuştum. Tekrar aldım. Zaman ayırmak lazım hocam. Waxt gerek çi bide, waxt, waxt. Waxt ma kêm, ma neşkên sarê xo biken. Yo per ra siyaset, per bîn ra kar û xebat, gureo ku gereka ma xo beşk non biyar kê xo. Welhasil. Tîjê Welat, Yusuf Sarı. Ene kitab iz emser şima zon vîca, kitab şîron Yusuf Sarı Xoca yo. Asim Mevzer, kitab şima êse, şima eşkên mi ra binusir, ez adres xo bidir, mi r bişaw se rind be. Ferhat Eva Şîrin. Hüseyin Duman, tiyatro nuşt, tiyatro Zazakî. Inî kitabon peynon ra honcî Hêvî esta. Ömer Faruk Ersöz. O kitab Cumalî Kahraman Xoca cê min a, mîyon kitabon do. Xeylek kitab tîya monde bi, ez gêra mi nidî. Sobna kitab zaf estî. Ez in va şima ra. Ahmet Yıldız, bizim dilimiz Hızır dili, Zaza dili. Aynen öyledir. Evet, şima ço wazên, link bo ez şima r bişo se, kerem kên vajên, ez şima ra link bişo. Mi par ewro, yanî ini waxt id yo şîr nuştib. Ser yo embaz mi, embaz minê qijê Elî Baba, Elî Baba Sarı, xwu yo embazo zaf ercîyaye bi. Gerdûn dinya xwu bedilne, Humay rehma pê bikir, mi êr şîr yo bini sereraşt kerd û neşir kerdib. Kom embazo gi tezîyê xwu kerda, Allah qebul bikir. Belê. Şima kom êst, kom çin, se kên, se nikên, ma se vajir, se bikir. Ini guerê ez wazena ma yo bini pîya Zazakî qise bikir. Embazên, delalên, xwu giran mekên. Ini program, program şima pîrûn o. Ez raşt vona. Awi bi heqeret mi keriz, eşken bîyer tîya mesaj xwu vajir. Kom ben wa bib. Çi ben wa bib. Zazakî vajên, lengon biçînên mi. Lengon, yanî muşeron, rexnon, nîyo zî eleştirîyon, nîyo zî luemê. Zazakî namê eleştirî luemî ya. Luemîkerdiş bi sîyaset bikên, pozîtîf luemîkerdiş û çözüm, yanî çare, çare yiz ronê, çareser est wa, çare yiz ronê çimon ser. Şexson ir sê mi komok şima, og mi heqeret miz kerdiz, ez eya kêmonê şima vînena, ez çuê ra yers nina, zerrê xwu nitawnena. Inê rind bizonê. Pekî, ma vaj se, ma se vajir, ez tim hes kena ma xuert ma, kênê ma, çênê ma, yonskî cinî ma sîyaset id, edebîyat id, senat id ver şuîr. Kar û gurê yin, dest cinîyon eger kar û gurê senat, kar û gurê sîyaset id, kar û gurê şêlîg id têd çinî bise, aw gurê nîyemcet monen. Nîyemcetê tamom kên. Ma venda cinîyon don, kênon, çênon ma don. Bêrên paşt bidên kar û gurê hem zonê xwu, hem sîyasetê xwu, hem zon xwu, hem sîyaset xwu, wa kar û gurê ma ver şêro. Belê. Kênê ma, çênê ma, hemcetê tamam kên. Ez yo moderatoro têna wo. Ez rê rê wazen xeber bi tê embazon program sîyer bikir. Ama ez hetonê xeber dona waxt mi zî xeylek ser şen. Ew semed. Aleyküm selam. Sermîyon ser, Deza Par, Edê Çolîg, Süleyman Ertuğrul Xoca. Ti xêr amê, çimon ser amê. Rojê tu, ina rojê pîyon, rojê tu o bimbarek ib. Sobna ma se vajir, şima hetonê ço bîyêr di çekû vajîr û şuêr rey bidîyo bînon, sera bidîyo bînon. Binê ona kolektîvîzm, pîya. Kolektîvîzm ma eşkên vacir, zon şarîn edê gerdûnî yo, yanî evrensel. Her kes von kolektîvîzm. Şima wazê ma pîya yo programo kolektîvîzm ravîyernir. Kerem kên bîyerê yo çekû vajên, semîna roja. Yo qise vajên. Têna Zazakî vajên ama, Tirkî nîyê. Çunkî Zazakî ma çon qal bikir, ehend biasir. Çon biasir, ehend asina. Çon biasir, şaro bîn vînen, şar ma vînen. Yo çekû tira hes ken, sînen, wartê vîjen, wer vîjen. Hay, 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 ey. Şima mi ra çi wazên? Ez vacên. Vatişok şima mi ra biwaz şîr ib, şima biwaz kilam vajêr, şima biwaz ez vacîr Zazakî. Yo waştê şima ese vajên ser çimo. Belê. Hanî yo qalê ma Zazon esta von, çal biken kî awk wa de, wa awk bîyer de. Gerek ma bixêb. Ma gereka çalê vêr awk, awka kî veng ra şina, ma gereka yo çal biken, awk bîyer de kuêr, ma pîyer tira fayde vînir. Zaf vatê kalkonê ma yê weş est. Mi hend hes kerd waxt bibîn, înson ma yê kî vîjneyê kî vatê kalkon ma ser xêftîyey, têna ma re rê program bikerên, vatê kalkon bivatê. O mehneyê yi cîye ser bikerdên. Mehneyê yin, fomkerdişî yi, sinî, mesajî yi çi yo. Mi zaf hes kerên. Şar ma xerîb o, Ehmed Yildiz. Xerîb nêbên bira. A keremek mi ra vaj, vaj Messenger ra mi rê link bişo. Ek ti beşk bîyer pê linga bîye vatê xo etya di çekon Zazakî vajir. Belê. Sobna kom est? Sobna çi est, çi çin? Ez mi vajir, şima ez mîyerê mi vajir, se ben? Qe ma va kî ma rojê pîyon yo binê Zazakî vajir. Yo binê Zazakî qal û qise bikir. Yo binê zon xwu bisîn, wahar vejir. Wartê bikir. Murat Aran, deza ti xêr amê. Rojê pîyon ê ma ey tu bimbarek ke bira. Ti hes kên Messenger ra ez pir link bişaw, ti Zazakî ma rî yo çekû tuwe von se vajêr, keremek. Ma têne yo kar gure est. Zon xwu, welat xwu, şar xwu. Çiyo en muhîm ino. Somna ina dinya ini qeyde iz, ti veyşon biz, ti teyşon biz, ti feqîr biz, ti maldar biz, zengîn biz, yo ruej vîyerina şina. Çiyo go çi bikir, beşk, binus, saz bikir, biyar pêser, neslag ma dima yina yinir, yo hendê yo pindik, hendê yo nuqta xwu dima verdir, ey biyêr ser raştik, çotê yi bivîn raştik û ser riyêr xwu ra bêr, çiyo en muhîm o. Murat Aran, tu ra se vajir, waştê tu est? Tu wazên ma çî vajir? Îsmaîl Baytemur, ti xêr amê. Rojê pîyan bimbarek ib, rojê tu iz o qide. Şima kom biwaz, link ez şima ri bişaw, di çekû biyerên Zazakî. Ama têna Zazakî qise bikê. Hanî von şarîn, şar, ti dî von millet, milletçilik. Inê çi çond cir wartê vîcir, yo çiyo xerab nû. Wextono ti dî von kültürel milliyetçilik. Çi wexton zon xwir, nuştê xwir, wartê vîcir, inê yo çiyo zaf pozîtîf, rind. Irqçî nû yanî. Zaten ma irqçî çez nibî, ma nibêniz û ma niwazên bibiz. Ama ma zon xwu, xwir wartê vîcir se, inê yo wezîfê ma wo. Îlhamî Çaritekin bira, ti xêr amê çimo ser. Ez Silêman Xoca bo çi eşkera von ez a tiya mi ri link bişaw. A ez ke link Silêman Xoca xwu şawna wa biyer yo mesaj xwu bidir. Belkî ma ri yo kilam von, belkî yo vati von, belkî Çolîg ra ma ri yo xeber von. Ez inkey hanika şina WhatsApp Silêman Xocay cêr link şawen. Ez ke şima nivînin ama veng mi yen şima, şima mi vînên, ez yo çekuy marşê xo yê peyên şima ri vacêr. Kewta dim rêçê kalkanê xo, hendê serê derzên îmkanê xo. Kewta dim şepê kalkanê xo, hendê serê derzên îmkanê xo. Nata gêrena, weta gêrena, diyar dûmarê xo persena. Şarê xo, miletê xo, tarîxê xo. Şarê xo, miletê xo, tarîxê xo. Belê, Nîyat Ataş, sermîyoser deza par edê, Xarpiyet. Keyf tu rind, tu weş, tu silamêt, tu wazên se tu link bişaw yanî. Tu wazên Zazakî qise bik dahana rehat. Êr sermîyoser tiya program min dut, tu dahana rehat. Hêjon xu berz id. Binê ona tor macîr cîrona sohbet bik, hêjon tu wa ravîyer. Ez heyran Allay tu. Murat Aran bira, benî sal. Yanî tu wazên vaj ca verd yanî. Nîyoz tu von benî al. Newe ra binus. Ti link niwaş ki ez tu biwaz, Murat bira. Telefon tu mi çin ama ez ê bon Messenger tu ra. Messenger mi ra dekur, program ra vej şu Messenger yo merheba mi ri berze namê tu lez vînir. Murat bira, veng mi yen tu se ew xidma bik, tamam? Murat Aran. Tamam işte ez tu gina, ti şu Messenger ra merheba, şu hesab Cîron Zazay Messenger ra merheba bişaw, ez tu lez vînir. Mi Süleyman Ertuğrul Xoce link şawit hema namo, ez tu riz bişaw. Ez ke şiya Messenger hanika gêrina Murat Aran, hetona aw çax çi ame mi feka ez vacir, ez şima nivînen, şima mi vînên, ine hona reyna, reyna zî vacir. O Zazakî yo dêrê şar ma vacir. Ero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Ero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Qirbanê çimanê çimanê kênan, ere dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê çimanê çimanê çênan, esmerê delalê yeman. Qirbanê sarê ma şenî ware, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê sarê ma şenî ware, esmerê delalê yeman. Qirbanê gueşanê mon kênan weşan, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê gueşanê gueşê arî weşan, esmerê delalê yeman. Qirbanê alişkanê manenî meşkan, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê alişkanê manenî meşkan, esmerê delalê yeman. Qirbanê çenê monenê kuenê, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê çenê monenê kuenê, esmerê delalê yeman. Qirbanê ermanê ma şenî kuerman, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê ermanê ma şenî kuerman, esmerê delalê yeman. Qirbanê destanê pê govestan, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê destanê pê govestan, esmerê delalê yeman. Qirbanê giştanê giştî kuenî kiştan, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê giştanê giştî kuenî kiştan, esmerê delalê yeman. Va qirbanê zanê monenê mane, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê zanê monenê mane, esmerê delalê yeman. Qirbanê linganê mawenî şingan, ero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê linganê mawenî şingan, esmerê delalê yeman. Ero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Ero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Evet, Süleyman Ertuğrul hocam, mi dî tu von newe ra bişaw, ez a newe ra şina WhatsApp. Murat Aran bira, mi tu rê şawita, mi tu rê Messenger ra kontrol bikir, mi tu rê, mi merhebayê tu dî, mi tu rê link eşt. Belê. Ez newe ra Süleyman Xoce link berzir. Şawina, mi eşt, tamam. Süleyman Xoca, mi newe ra tu rê link eşt. Murat Aran, ez newe ra şuêr kontrol bikir, hê lingê tu reseyet tu, nireseyet tu. Hewrêyo rêyo rêyo narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Hewrêyo rêyo rêyo berxikê, toy ber kulê, toy ber dilê mi. Vor varna hecan do narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Vor varna hecan do berxikê, Tay ber kulê, tay ber dilê min. Va kênê rind hey şîrinan do narînê, oy narînê, oy narînokê. Kênê rind hey şîrinan do berxikê, toy ber kulê, toy ber dilê min. Gilê kejman erman do narînê, oy narînê, oy narînokê. Gilê kejman erman do berxikê, toy ber kulê, toy ber dilê. Xortê rindey sarcan do narînê, oy narînê, oy narînokê. Xortê rindey sarcan do berxikê, toy ber kulê, toy ber dilê min. Poro sîyaman çiman do narînê, oy narînê, oy narînokê. Poro sîyaman çiman do, toy ber kulê, toy ber dilê min. Oy nar, oy nar, oy narê, narînê, oy narînê, oy narînokê. Oy nar, oy nar, oy narê, berxikê, toy ber kulê, toy ber dilê min. Süleyman Ertuğrul Hoca, yo çî to amo, ez gina qebul niken, yanî qebul tam namo, yona bîn amo, ez ey gina. Awiz ho nîyen cuar. Aw verîno tu şawit wa, aw tepya bigir herhalde. Di heb Süleyman Ertuğrul pîyeser amê. Aw semed belkî nîyen cuar. Ez bonci. Jîrûn bira, veng, veng. Hoca, yo deqe, ho yen, înternet tu gevşî herhalde. Murat Aran, çi semed niban deza lînk ame reseya tu, ti zon çinê re niben? Ti cuwa ver pê lînga çeşî programon. Eger lînk ra ti çênî. Xoca ti xêr amê, çimon ser amê, sermiyon ser ma û ercîyayî. Çolîg ra selam û kilam. Xêr mîyon. Allah tu ra razî. Ti se ken? Durum tu senîn? Ez selameta, weş a, selameta, xêr a. Înşallah şima zî hol selamet. Elhamdülillah. Şima zî hol. Yalnız binê veng mi te, tu wa pê. Xoca o, ti di heb merdim ame, yo tene çi neşken bîgir, yoz inke mi tu guret. Ew bîn ti çar amê nizona, ew belkî beno ku sebeb o. Murat Aran bira, sen linkle hiç gelmemişsen, Türkçe söyleyeyim istersen. Sana gönderdiğim linkte o linke bir parmak basıyorsun. Link açılıyor. Orada ismini yazıyorsun, Name diyor. İsmini yazıyorsun, soy ismini yazıyorsun. Sonra bir daha aşağıdaki bir mavi çizgiye basıyorsun. Orada sana diyor ki "Go to studio." O zaman buraya geliyorsun. Dezam, ben seni yukarı alırım. Bu kadar basit aslında. Bir dene tekrardan. Süleyman Hoca, ti se ken, selamet? Teşekkür ken, razî ben. Yalnız veng mi xirab, nizûna ez a vur. Xoca, ene bîno ke ame ez ey hê bid er. Te eşkên mîr. Ha, ew bîn mi da er, hê narê qal bikir, narê senîn. Ha, înke tamam. O, înke o. Ha. Veng mi hol yen pi? Înke veng pi zelal yen. Ew çax, ew ti di merdim ame bi, yo tenê çi neşken bî cuar, yo zî ine peyîne. Eyvallah. Înke ay gê ma gueşdarî kên, temaşe ma kên, eyîne pîyorûne silomûn xwu erşawena, ruej jîn bimbarek ib, Allah emir derg, gun weşî bid pîyorûn, ummetê Muhammed Musa, mastê. Amîn. Înke yo sıkıntı çin herhalde. Ben. Nê, eke weş û zilal yen, xoca. Şima sekên, Çolîgî çi est çiçin? Wellahî Çolîgî germ, ina di hîrî roj ez tever nêvejyawa. Vîzêr Abdullah Xoca zî mi ra va, va ma hey yayın kên a, mi va wellahî ez nişkena, binê nîweş bîya. Şima, mi çî guret, binê serd guret, mîyonê mi deja. Ez nişka, ina ör hîro ez nîvejyawa tever, ez a kîye da. Nasîb bise soa belka şêr yo çî bû, MR bunc. Semêd mîyonî. Zaf biyero ra, xoca, Huma şîfa xêr bidir înşallah. Allah razî, teşekkür kena birê. Teşekkür kena. Tê sekên, durum nên, şimayê sekên, binê xebatê xwu ra behs bik. Xoca, wulay, xebatê ma sinîn ama, xebatê partî tor embazon qal kên, telefon, WhatsApp, itya îca, binê aw qidişen. Per bîn ra zî, ti zon, emser ma ver, gaxonê ma ver, itya aşma pên 18ê ma tiya gaxon kên. Înşallah bina seyo şölen 5-6 hezar înson, hedef est, bîyer gaxon. Sanatçî ma, şaîr ma inkê ra zafên nuşt von ma ez wazena bîyer. Dimiz Xarpiyet diz, ti zon, zaten hey Mongurî de. Belê. Honc gaxon îca çile, 17ê çilî 2022, 18ê çilî 2022, di roj pîyeser Xarpiyet de bina. Yo roj sempozyum, roja ya pês konser. Îca, en kêm 5-6 hezar Xarpiyetij yo salon id ma înşallah yo gaxon bimbarek kê. Înşallah, înşallah. Xura vîzêr, mi Talîb Xoca qal kerd, mi çîd qal kerd, Nîhat Başkan id mi qal kerd. Ma binê temaşe kerd. Ca tepişt herhalde. Allah cê yin xeyrli uğurluk, yo xewata hol yin ir nasîb bib. Amîn. Yo binê tabî ki malê ma est, ma teknîkî, madî, manevî est. Înşallah verşen, Xarpiyet dima Çolîg, Dêrsim iz ameyse, yo wirdi wirdi sera ra şen. Ez in vaj xocê mi. Murat Aram vo mo linki nereye basıyorum? Murat Aram bira linki herhangi bir yerine bastığın zaman link açılıyor deza. Açıldığı zaman orada diyor ki name, yani ismini yaz. İsmini yazdıktan sonra bir yine mavi çizgiye basıyor, ince bir çizgiye. O da diyor ki, soy ismini yaz. Oraya da yazdıktan sonra, yine bir mavi çizgiye basıyorsun. O yazdığın şeylerin hep altında bir mavi çizgi var. Orada sana diyor ki go to studio, yani stüdyoya geç diyor. Sen ona da basıyorsun, geliyorsun buraya. Sayın Süleyman Hocam, bir de sen tarif et. Sen nasıl geldin? Şimdi, Murat bira, şöyle, sana link geldiği zaman bir defa ona dokun. Ona dokunduktan sonra oraya bir yazı çıkıyor karşına. Hemen şeyin, fotoğrafın alt tarafında, hemen başta böyle mavi bir yazı, Cilik Fre mi ne, öyle bir şey yazıyor. Ona dokunduğun an şey yapabiliyorsun, ekrana gelebiliyorsun. Oradan da zaten mavi bir, Ciron Bira'nın dediği gibi mavi bir şey çıkıyor, bir yazı çıkıyor. O mavi yazıya da dokunduğun an şeyden, Macir Bira'dan görünürsün ve o da seni o şekilde yayına alabilir. Ben de öyle, bilmiyorum artık daha başka telefonlarda nasıl, onu bilmiyorum. O qede, ek yo bilgi, yanî ek yo zoneyîş ez vajêr. Yusuf Hocam, selam olsun. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Sağ olun. Evet. Re re mêmano ra çî wazen? Von işte, mesela von işte e-mailini ver, şunu bunu ver. Murat senden bunu istiyorsa onları ver deza. İstemiyorsa başka bir sıkıntı yok. Tarif ettiğimiz gibi. Yusuf Hoca, Sarı Hoca, sen, ben istiyorum yani. Sen de hazırsan sana da bir link atayım. Belki bize bir şiir okursun bu Babalar Günü'nde. İyi olur. Evet. Bawo pê feqîrî ti ma kerd weyî, ti xwu ser nêgure yo cila newî, ti xwu ser nêgure yo cila newî. Ma kot guretîyo nûnê ma nîwerd. Ti emir xwu di nîdî binêk herayî. Ti emir xwu di nîdî binêk herayî. Feqîrîya xêti çira nîverda. Zê yo cilê adî bedên tu werda. Zê yo cilê adî bedên tu werda. Ti yo emir qedna pê kulun qehrun. Emir Allê îna yi îna kerda. Emir Allê îna yi îna kerda. Bawo senî ez tu xwu vîra kena, ti rehetî nîdî xwu pê sekena, ti rehetî nîdî xwu pê sekena. Qedêr tu xirab ib, ti xwu ra xêr nîdî. Heq û mar helal ib, qirbun tu bena. Heq û mar helal ib, qirbun tu bena. Evet, bunu böyle daha yeni yazdım. İlk olarak sana okudum Macirpa'da. Onun daha biraz düzenlenmesi. Saet weş, Allah emir der. Eyvallah. Ama emir der, saet weş bitti. Amin. Zeki Aslan bira, xeyr ame Zeki Aslan bira. Kardeşim basma işini bilmiyor. Murat Aramon kardeşim basma işini bilmiyor. Qey ti nizon seran bira, qey sebû tu. Ti carmîyê nî, heyran lay tu. Ya engiştê xwu pa kur yen. Mehmet Akdağ, ti xêr amê deza, çimon ser. Belê, Süleyman Hoca, somna çi ez çiçi? Vallahi çok şükür, hol. Ma netice, xebatê xwu dewam kên. İnşallah, nizdî ra çiko hol ben. İnşallah. Ma otir vaj. Pê îzin aley, gaxonê emser Xarpêt id, Çolîg ra yo folklor ma wazên, înşallah şima û dernegê Çolîg, yo qertal, keyk qertal folklorê ma Zazon, resnên çî. Heton o çax ma wext zaf. Nîya? Yo millî folklorçî ma est. Yanî heval mi est. Ey ra vuna înşallah ma cê çî hezir kena, bi îzna Allah. Pê îzna Allah. Zaf rind. Pekî xoca, somna, inî rojon peyînon ti zon biney, yo deheb çî, çîyo go da çore serr o wini welat id bina. Yo înson, yo cîneke bê gune yanî, sêr soyê taştê xwu kêrin, 10 heb gulê wêrd. Inî rojon peyînon binê inî çî, ma vaj Tirkîya de muşere bî. Sobna zî ti zon yanî hukmet û muhalefet yo bînon ra qalon von, sê her wext. Tey wazên weçîneyîş bi, yanî seçim. Tey von ke wext namo. Ama, milet iz binê aslında perîşan o wele. Yanî in ti dî weçîneyîş bi yo çareserî û çareserî nizona de. Çond yo çareserî ben, sinî yo çare cir diye. Ya, birem, ez, Kerem. Ez inke tu ra çî vaj. Aya kêna wa cûn cahal. Herne dayê xwu şew uca ha xewtîyana. In, heşê şima pîyoruna, yanî, binê dekerdî wa, qusur mi wa nîyo. O namussiz, o şerefsiz sîlah gen, şin aya tuta qij, ama 20 serî ya, 22 serî ya. Va şerefsiz, adî, ti senî eşkê, çî 10 heb mermî aya cînî ser warîk. Allah belê xwu tu rid. Ti, înşallah, ine pîsîyer yena vernîyê tu. Yanî însun binê şarmîyen, yo savunmasız, yanî cinîya savunmasız a, pîr ber kerda, ti ca req, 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 cinî r umarên. Ti nîşarmên, ti senî cumîyerd? Allah belê xwu tu rid. Ez o tur vac yanî, Allah belê xwu yir. Amîn. Komo çi nîyet ra, komo çi nîyet ra e kênek, e cînek ja têna zî menda. Komo ene guret ez peynî yo vernî yi ma tom nizon, re re tey çîyo asên. Aseyîş yi farqlî ama esil xwu cêw yanî. Ti zon bek tiz dî, cenab tiz, ew merdim o, ina cîneka genc, delal kişt, fotoğrafî tor zaf însono pîlona est, ev fotoğraf çond raşt, çond fotomontaj, ey zî yo sîyaw, qaranlix yo îştir yanî. Yanî enî pî çî, ona en heqeten zaf xirab çî. Êr sosyal medya tey kesîmêk est, sosyal medya rind şoxulnê. Vera vera yo bînon rind şoxulnê. Rind şoxulnayîşî çi yo? Çîyo gu raşt nû, çîyo gu xelet, çîyo gu sîyaw sipî muejnên ra. Nê zî gerek çi bizon. Milet her çi zona, ço hîn nişken ena milet bixapên. Çünkü yo cinî wa savunmasız ya, yo kena wa savunmasız ya. Ti hê dûn berir, ya pîr ber kena. Baş ti nîşarmên, ti pê demonçî umarên ci. Allah belê xwu tu rid. Ti senî cumîyerd? Ena cumîyertî wa. Ena cumîyertî wa inkê. Amîn. Yanî ma in merdimir çi qiso pîs vaj, in o qiso pîsir layîq, in merdim. In çita kuen şima vîr aye vaj. Aynen. Aynen aqilê xoca. Belê, ti mar çi vajir, ti wazên sohbet bikir, mar yo şîr biwonir, yo kilam vajir. Murat name, sobna, Yusuf Xoce ra mi va ti biwase tu link şawena, veng xwu nikerd, nizona. Biva tenê mi ci şawit, ez ke bişaw acê, ti dî mi va bişaw. Wa ço xwu nînim. Yusuf Xoca zî wa biyar. Wele, a, qey xatir tu ya, ez şuêr lingî niva bişo, ez şuêr lingî bişo. Tehtuna o çax mar yo kilom vacir xêr xwu. Program riye ra ber, ez ke şima nivînina xoca. Tamam bira. Tamam. Awkê Munzur zaf yo cêra vejyena, wisar di yen zê yo laser zêdyena, umnun payîz çire ya kêm nêbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya delala ya heyata zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çire ya kêm nêbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedya serdina, ya çi weş hamyun bi rûnid gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zun ina aw ça ra yena, ya ehnd rinda harê çoyîr wuyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf baş a. Awkê Munzur zê îlaca dermûn a. Kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vun serdî yes aşm ha yena. Ya zelala ya şîrina ya weş a. Ya heyata ya delala zaf baş a. Ya heyata ya delala zaf baş a. Ertuğrul vun serdî yes aşm ha yena. Ya zelala ya şîrina ya weş a. Ya heyata ya delala zaf baş a. Tu saet weş, saet weş, xocê min o ercîyayê. Ke mi Emîn Acîl bira dî, ez yo link bişo WhatsApp yir. Mi heton o çax xocê mi tu program rîye ra ber. Emîn Acîl bira rona rê rê wextî çin, êr haw asen herhalde wextî est. Wa bîyer mar di çekû çî vacir Emîn Acîl biraz, rona sirasnen, heta telefonî ma zî yo bîn est, ez yê vînir yo link cir bişo. Ha, berşa, müsait se wa dek. Belê, aynen. Çine vajin ke, tiyo semed, kêne xo nuştib. Tirkî mi nuştib? Ferq nêken, yanî Tirkî, Kurdî, Zazakî, ma va ma Zazakî qal. Nê, nê, mi yo Zazakî nuştib, mi yo Tirkî nuştib. Ina Tirkî binê, çîyê, xwero, mesleyê xwero wa. Çunkî rehmetî xonimê mi, nîweş î. Ina şeş aşm ser sareyê di vinet, çi xizmetî yê bîse, ina kerd semed ayê mi yo, çi, Tirkî nuşt. Gerçî Zazakî zî esta, ez ene Tirkî biwonena. Belê, kerem eke xoca. Nume kêne mi Zelal a. Xura, ina Tirkî, Allah razî. Ina Tirkî mi numeyê ser, îke mi vat, adın gibi berrak ve pak kalasın. Yanî, çünkü awa zelal, tuzun, zelal, çi wa? Berrak a. Adın gibi berrak ve pak kalasın. Adın gibi berrak ve pak kalasın. Eşine, dostuna candan umut olasın. Eşine, dostuna candan umut olasın. Mevlam seni kem gözlerden korusun. Mevlam seni kem gözlerden korusun. Aradığın mutluluğu Hak'tan bulasın. Aradığın mutluluğu Hak'tan bulasın. Rabbim sana acı keder vermesin. Rabbim sana acı keder vermesin. Sağlığına duacıyım, bunu bilesin. Sağlığına duacıyım, bunu bilesin. Güler yüzlü, şirin sözlü meleğim. Güler yüzlü, şirin sözlü meleğim. Kötü günler bitti artık, geri gelmesin. Kötü günler bitti artık, geri gelmesin. Kızım sana hakkım helal, hoş olsun. Kızım sana hakkım helal, hoş olsun. Ölene dek kalan ömrün hayırlı olsun. Ölene dek kalan ömrün hayırlı olsun. Hep beraber acı günler yaşadık. Hep beraber acı günler yaşadık. Çektiğin acılar canım ödülün olsun. Çektiğin acılar canım ödülün olsun. Eyvallah. Saet weş, xocayê min o erciyayê, saet weş. Xoca, inke durum kênek sinîn, nêweşî xo giran vîyarnay ra, eya pê sinîn, durum sinîn? Kênek nê, xonimê mi. Nêweşî vîyarna, 2007 id merd. Dinyê xo bedilna. Ceyê cenet de, yanî kênê tu tim cir wartê bîye, nîye? Inke kênê mi inşaat mühendisi wa, ha İstanbul de zewjîyayî wa. İkinci sınıf ra, sınıfa diyin ra kot sınıfa hîrin, va bawo va inke ti hîn nîşkên bun daîme, va musaade bik, ez qeyd xo vinarnena, ez onîyena ci. Ez qayîl nîbîya, mi va hiç olmasa wa mekteb xo dewam bik, wa hiç olmasa mekteb xo biqeyd. Va nê, va ez çî kena, verîyet vindena, mi va peki. Ca şi qeyd xo vinarna, ome şeş aşm, tum şeş aşm yê ina kêna dayê xo terk nîkerd. Ser sareyê vindena, çi îhtîyacê bîse yê kerd. Ine ser mi zî ina Türkî cir bestelemiş kerd. Allah yê ra razî, Allah tu ra razî bi, emir dey saet weş bid xoca. Cumali Kahraman xoca, mi tu rê link şawit WhatsApp. Murat Aran embaz ti nêşkê bîr, nizona qey. Sobna İsmail Bay Temur tey tiyasa mi tu rê link şawit. Şima ez bîr yo çekû cê çî vacên. Süleyman Xoce têna meverdên. Nevzat Kılıç, ti xêr amê dezo erciyayê. Emîn Evcîl bira, ti niweş, Humay şîfaya xêr bidir tu. Emîn bira von ez niweş a cilon da. Humay Teala şîfaya xêr bid birê mi. Înşallah yona rey, sobna rey. Eyvallah, Allah şîfê xêr bid. Kum niweş, Allah şîfê xêr bid ci. Amîn, amîn. Amîn. Belê, xocê mi, hetonê embazê mi lingên şawit bîyer, ez yo çekû çine, tu mi ra çi wazên, ez vaj sê? Ya wella, ez ên vuna, ez ên çî verdana, yanî en türkü mülkün verdana, ez ên bawê tu verdana. Maşallah, ti weş vun, ti weş iz nusên, hîn ora tepya, ora tepya ti hîn vun. E qarış nîben. Mi waşt ma dîrê hebe mi ora ma ti dî çî vac. Ma pîya vacê dana berin. Maşallah, veng to, ti weş vun. Wellahî, raşta vuna yanî. Ti weş vun. Mi qijê xo ra vatên xoca, mi îşte îmkon ma, sifte enstrûman, sifte pî ma xo de eğitim dama, enstrûman heram ma dest panedên, bajê iz ma bî pîl neşke bimus. Sonra zî ma tim kar û xebatê azadî rê waxt nidî yanî. Ez inke tu ra çî vaj, beka aygê ma gueşdarî kên, hiç olmasa wa binê, otir kafeyên, sareyên wa otir binê çî, rehat ib. Inke 1983 id Antalya Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği yarışması bi TRT de. Mi îtya ewra xu kerd hezir, mi va ez a şina. Mi çontu guret xu dest, e kota diver, mi dayê xu ra toyê nîva. E vejîyawa tiver, dayê mi va ti hê şîn ça? Mi va dayê çî newin est, ez a şina kuena yarışma. O wext veng mi gerçekten zaf weş ib. Mi va ez a şina çî kena, ez a şina îmtîhon Radyo Evrî. Mi va ez a şina oyo. Va willahî va ti îtya ra şê, şit jê mi tir herûm ib. Va ti ling nîyerzê. Vajê, mi va pekî, madem ez hetanak dayê xwu şiknena, lazim nîyo. Mi ca verda, ez nîşîya. Binatira xeylêk zaman vîyert, vajê demek ki pueşmûn bi. Va oğul, keşke va, ez manî pê nîbên. Keşke ti bişîyê. Mi va to ênî, her çî dîyo xêr est. Peka ez nîşîya, ena mîr hîne hola. Yanî otur yo çî ma ser ra vîyert yanî. Belê, belê, aynen o qede xoca. Miz Munîh id 1991 CD pîyameyîş, yanî anlaşma ma kerd. Munîh id o çax Türkiye teknîk hend ver nîye, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur, Burhan Çeçen, Belkıs Akale, hatta İzzet Altınmeşe, bunlar gelip o hamên îja o stüdyo viraştên kaset xwu. Belê. Miz dest pê kerd xebat, çî, ew çax zî yo senatkaro erciyayî kirdon ra va bî ma virazên, ti qey şên pera don îja etya îja. Welhasil bacî peynî o gurîz namê, neyse. Elê didin iz 1999 mi honc welat kurdon id başûr id viraşt pê peron xwu ya kerd yasax, zaten mi çond çar rey vatib. O eya pê zî îmkon ma nibi yanî, gurê ma ters şi, ma niviraşt. Her çî dîyo xêr est. Hanî pîl ma vun, gurî çad vin, her xêr ha uca de. Demek ki xêr nawa. Ez şima kilamê xwu pê Baş. Cumalî Buğday bira, qisûr cima xoca min vatê tu birna, ti xêr amê. Uca va Allah sabir bid, Allah yi ra razî bi, teşekkür kena. Amîn, amîn, Allah ci ra razî bi. Ez çî vacêr, çêneka ma, kêna ma vacêr, kêna ma, ene tî derba pê mi çand hev niştîya. Vaj, vaj, vaj. Ma gueşdarî tu kê. Mi va kêneka ma ya, rindeka ma ya, çêneka ma ya, rindeka ma ya, yo may pîra ya, kênek Zaza ya. Ya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jo may pîra ya, kênek Zaza ya. Eya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Vilê wisara, gilê serdara, varij varona, rindê sarcona. Vilê wisara, gilê serdara, varij varona, rindê sarcona. Yo may pîra ya, çênek Zaza ya. Ya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jo may pîra ya, kênek Zaza ya. Eya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Sê tîjê rêja ya zerrê min a. Sê aşm zaf rind a ya çiman min a. Sê tîjê rêja ya zerrê min a. Sê aşm zaf rind a ya çiman min a. Yo may pîra ya, kênek Zaza ya. Ya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jo may pîra ya, çênek Zaza ya. Eya hin aza ya, waştî cîran Zazaya. Eyvallah, eyvallah. Saet weş, emir derg bidan. Eyvallah, şima weş û war ib. Silêman Xoca, senî vînên ina kilam mesela senî mi kera hazir ez vac? Eger kî îmkan enstrümantal bibse, sey üzgün müzik, sey pop müzik, yanî ona zaf, hani tirkî bo kendi tekrar eden değil de, bile hani ma vaj çiyo newe, ritmik. Mesela ma vaj aranjeyê çî pîyer yo xeyal mi dim. Ay pîyer xeyal kêr nuşta. Ama ti sinî dî, yanî sinî tor muzîka sinî yî nana dêr. Înke ez tu ra çi vaj, zaf weş. Yanî muzîkî zaf weş. Ez tu ra vaj. Yalnız yo cat binê qusur est, macir cîron Zazaya ti vûn la. Uca binê hece farqî est. O hece farqî binê o binatî ra werat, înşallah çîko hol vejena, tu ra vaje. Înşallah o ti dî wexto aranj kerd sêde mi, xoce mi o, mi nê kaset kirdon zaf dê viraştiş. Yanî o çax ti dî mi 30 ser başkanî kerdin. Ez stûdyo ke Ciwan Heco yin ra bigir hetonî Şivan Perwer kasetîn ma dên viraştiş. Ez sürekli stûdyo bîya. Aranje meselesî falan tecrübe mi est. Ew çax tor aranjö ra ben raştinî. Înke ez tu ra vûna, muzîkî zaf weş. Muzîkî hol. Ti weş iz vûn, veng tu zor. Yalnız mi va la, yanî yo qusir mi uca dî. Başka qusir çin ya vaje. Uca dî ti ziyad ra hêca no ser, ay ra uca binê xerîpîya. Tabî, watonek xoca, zaf rona ma ritmik tor, hani ti dî tirkî von eşliğinde, ma von pîya, tor enstrümanon ma rona niwênd, binê o qisur ben, raşt a. Înke gereka in zazakî ser, gereka sanat müziği iz bi. Ti zon. Bo mesela mi o maqam kênê xwu ser mi viraştim, mi zazakî çî viraşt. Mi va wa ton çî de, sanat müziği ser a. Zalim dünya, ma tu ra yo xêr nîdî. Zalim dünya, ma tu ra yo xêr nîdî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Bisilmonê hêver çimon ma di kişên, bisilmonê hêver çimon ma di kişên. Bîya xirabî yo tek holî çira ma nîdî. Bîya xirabî yo tek holî çira ma nîdî. Eywax dünya, ti zalima xayîn a. Eywax dünya, ti zalima xayîn a. Qet çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Qet çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Ina dünya ha pê qehrûn vîyerena. Ina dünya ha pê qehrûn vîyerena. Çira ma nîzûnên penî yê ma se bena. Çira ma nîzûnên penî yê ma se bena. Dünya veng a, feqîrûnîr qê teng a. Dünya veng a, feqîrûnî qê tenga. Yetîm mazlum kişyên ez yin vera mirena. Yetîm mazlum kişyên ez yin vera mirena. Eywax dinya ti zalima xayina. Eywax dinya ti zalima xayina. Qe ti çoyir bes nîbena, ha xapînena. Qe ti çoyir bes nîbena, ha xapînena. Saet weş xoca, saet weş. Süleyman Hoca çi von, Salih Kına arkadaş von, moderatör arkadaş, size hayırlı yayınlar diledik. Ses vermediniz. Bari Süleyman Hoca'ya selam yolladık, onu da iletseydiniz. Eyvallah, aleyküm selam Salih Başkan. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın canım benim. Sağ ol. Ben burada şeyleri göremiyorum, söyleyeyim yani bu mesajları göremiyorum. Ara sıra şeye, ekrana yansıtınca da vallahi gözlüklerle uzaktan baktığım için şeyleri, yazıları pek fark edemiyorum. Kusura bakmayın yani. Süleyman Hoca, ez çi bikir? Ez yo dêr vajir, eger sonra tu ê vase ma program êr biqê. Mi waşt êr ma rojê pîyon bimbarekik, zon xo qise bikir. Ama ez embaz Salih Kına ra vajir, xoce ra vajir, heqeten moderatorê ini gurî binê rehat nîya, çirê rê mesela niwazen vatê mêmon bibirnir. Ti gerek ay teqîb bik bira. Ay teqîb bik. Yani wazena yani ti silomûn yî biyêr. Raşt ez wazena silomûn herkes bigin, ez genelde ma zaf ra tengîna. Xoca rê rê lîste şen cuar, çi wazen bigir, o wihayd mesela ma vaj, ti dî mêmon, konux yani. Haw qal ken, ti qalê bibirn niben, bendîn. Tu ra yena dîqat. Hatuna tu ra yena dîqat. Hayır. Wa zerrê çoy tu ra nîmon. Xoca, çik, ti çik ra visnê xo ra ez şima ra vajir, o sonra ma ê bo ma pîya sekên ma qeynê. Eyvallah. Buyur. Ena kilam iz newî ya, bina pêra nuşta, mi va se, ti şikina visnê xo ra, ti qey hend yers bina mi ra, ti piz bina, ti tiz bina, ti yers bina, sera şina. Ti piz bina, ti tiz bina, ti yers bina, sera şina, sera şina yar. Ti lemê xwu kam ra kina, ti gerê xwu kam ra kina. Zerrê mi tu ser pêşina, zaf vêşina, zaf helyena. Zerrê mi tu ser pêşina, zaf vêşina, zaf helyena, zaf helyena yar. Bê ma pîya şê pîya bindarî, cîron Zaza nêken yarî. Bê ma pîya şê înê Xatun, înê Patel, înê Zavîl. Bê ma pîya şê înê Xatun, înê Zavîl, înê Patel, bê çem guzelê. Ti nerm bise, ti germ bise, ma pîya qise kên sed ra se. Di hin bê tîya bê vera mi, bê ganê mi, bê canê mi. Di hin bê tîya bê vera mi, bê ruhê mi, bê ganê mi, bê Zazayê mi. Ina ez ehende xoca. Eyvallah. Eyvallah. Weş ib. Ina weş ib. O muzîkê ez weş, îtya mi qusur nêdî. Belê. Ay hecê pîyor uymuş bî yanî. Ti weş û war ib. Xoca ti hes kên ma, keşke ma pîya qijê ra yo bîro bisirasnên. Ey qij ambaz mi tu êst, ey qij ambaz mi êst, ti rind zon ez vona se. Ma ora ti dî, kultur ma, îtîqat ma Zazon id, seg Recber Ezîz nivon, yo yê vatên, yo yê dima mi vatên, dilo, dilo. Ti dî, tirkî von atıştırma falan. Ma o qede yo kelam keşka pîya beşke mi vatê, ma program xo biguretê. Înşallah başka program ma gereka ay eyarik, ma gerek yo xewatê ma bib ayra. Hetun xewat çinî ma senî otir vun. Tabî, enî gurêk ma kên, ma mesela binê amator kên, bi zerre kên, bi zer profesyonel kên, ama bi îmkanon amator kên. Ti dî enî sanatçîyêk, xoca mi zaf berpirsiyarê în kera, yanî vervatê în kera. Yo program, yo festîval hetonî bên tor yo aşm prova kên. Kom dêr von, eya dêr ser xeftîyên, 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 dubare kên. Ev dima hama vijên sahne. Ma tabî o qede îmkon ma çin, ehend. Înke înşallah, xura mi başqun diz mi qal kerd, Serdar mar. Ay dehê seçim türküsü. Dehê seçim türküsü est. Mit. Aynen înşallah ma stüdyo ortamî ma gereka dek. Hiç olmazsa weçiko hol bib. Nizdî ra xura ma stand kenî a, üye, semed üyen, ma stand kenî a, hiç olmazsa o co stand gereka in parçe ma bid wendiş. Înşallah hoca. Somna zî tabî kî çî dernegê Zazon edê Çolîg nizona çond arşîvîye est, inî muzîk sanatkar ma yek Zazakî von, çi fikir ra bên wa bi. Ey kaseton gira cê çî ya MP3 çi barik, ey staton mesela, hanî ti von cîya cîya, tirkî vona farklı farklı. Cîya cîya kilamon iz pîre dir, ruenir kî xwu tekrar iz mekir, semê şar iz hol ben, semê şar moya. Înke în parçeyêk mi viraşt, xwura nizdê 40 bestê Zazakî esta. Gereka înun gereka yo cad ebiyar pêser kî hiç olmazsa wa în vîn nîb. Pîyorê çî notê mi tasdiq kerd. Pîyorê tasdiqlî yanî. Belê, zaf rind. Xoce mi ti ma ra qara peyîn wazên semed ê ra çi vaj? Dünya zuna dert bigeyron, derdê mîron, derdê mîron. Dünya zuna dert bigeyron, hîrî laj yo birar zêti. Berd xeneqnê ay zalimon, berd xeneqnê ay zalimon. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Derdê mîron dayke cînon, ti rinî da ay hekimon. Derdê mîron dayke cînon, ti rinî da ay hekimon. Decal Îsmet yo fermon vet, ena dinyê tu kerd zîndon, ena dinyê tu kerd zîndon. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Mazlum kişê pê henzarun, yînir berma erd û ezmun. Mazlum kişê pê henzarun, yînir berma erd û ezmun. Hesir çimu kerd xo zerri, derdê mîron, derdê mîron, derdê mîron, derdê mîron. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Derdê mîron şî celatet, cinazê qijûn xwu guret. Derdê mîron şî celatet, cinazê qijûn xwu guret. Bîla sebeb ûmê kiştiş, in çi zulum çi ezîyet, in çi zulum çi ezîyet. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdon kerdo, nî qij verde nede cînî, sarê ay mazlumon werdo. Evet. Belê, saet weş. Saet weş. Hoca erciyayî, yona program id, înşallah kilamon newon ra, kilamon bînon ra, dêron bînon ra înşallah ma çî kên. Ez wazen, eger misadê tu est, yo çeku kurmancî zî yo dêr vacir û ma program xo bigêr. Tabii ki, buyur, buyur, buyur. Devam et. Hat kerwanê Helebê lê, hewar dilê, dilê lê, dilê lê lê. Hat kerwanê Helebê lê, dimirim dilê, dilê lê, dilê lê lê. Danî dinya medrebê lê, dimirim dilê, dilê lê, dilê, dilê lê. Danî dinya medrebê lê, dimirim dilê, dilê lê, dilê, dilê lê. Tez kuştim, tez helandim lê, hawar dilê, dilê lê, dilê lê lê. Tez kuştim, tez helandim lê, dimirim dilê, dilê lê, dilê lê lê. Keçka mehla sere belê, dimirim dilê, dilê lê, dilê, dilê lê. Keçka mehla sere belê, dimirim dilê, dilê lê, dilê, dilê lê. Qara gönlüm narmıxtır lê, hawar dilê, dilê lê, dilê lê lê. Güzellik bir varlıktır lê, öldüm dilê, dilê lê, dilê lê lê. Şal aba giyinenler lê, hawar dilê, dilê lê, dilê lê lê. Sevdiğine yanıktır lê, öldüm dilê, dilê lê, dilê lê lê. Şal aba giyinenler lê, hawar dilê, dilê lê, dilê lê lê. Sevdiğine yanıktır lê, öldüm dilê, dilê lê, dilê lê lê. Silava me dikî ne ji dilê yarê, ev dil ji xeman tev kule jarê. Silava me dikî ne ji dilê yarê, ev dil ji xeman tev kule jarê. Dej mi reve yar, dej mi reve, dej ezmanê bilind bikeve. Dej mi reve yar, dej mi reve, dej ezmanê bilind bikeve. Xortîno bizanin ev ne çi hal e, çi hat serê me, sal ev sal e. Xortîno bizanin ev ne çi hal e, çi hat serê me, sal ev sal e. Min şert kirim van dost û yaran, bext reş kirim wek carkê caran. Min şert kirim van dost û yaran, bext reş kirim wek carkê caran. Bunun Türkçesini de hocam ekle. Yok, değil mi? Ses gitti, benim ses gitti artık. Ben, bunu benim İbo mazot şeye, İbo şeye çevirmiş de, hani, Xışxışê Xinçer. Bunlar şeydir, bu Abdülkahar Zahoyi'nindir. Zaholu bir sanatçı. Xinçer boynuma lele, xışxışı hançer boynuma lele, küpeli kızlar yanıma, küpeli kızlar yanıma. Ben halayım, başıyam lele, Ben halayın başıyam lele, incili küpe taşıyam, incili küpe taşıyam. İnşallah güzel bir ortamda ben de böyle bu rahatsızlığı üzerimden atayım. Güzel bir düet yaparız seninle. İnşallah, inşallah çok güzel olur. Bizim zaten ses tonumuz birbirine yakın hocam. Sadece prova ihtiyacı var. Têna prova, hacî esta prova ma bike. Bir de düzgün bir bağlamaya ihtiyaç var. Bağlama, dabukaya ihtiyaç var. Aynen. Madem ki hocam, madem ki böyle şey yaptık, bir tane Soranice söyleyeyim, bir de Türkçe söyleyelim. Bir iki daha gidelim. Biraz daha yeni konsantre oldu. Buyur, devam et. Secar bu mangeye xirmanî deway. Heşta melê to bi kes nedeway. Secar bu mangeye xirmanî deway. Heşta melê to bi kes nedeway. Ey Xweda lewma gir baranaw, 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 wey. Yar bi beyt û malim wêranaw, meranaw, wêranaw. Ey Xweda lewma gir baranaw, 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 wey. Yar bi beyt û malim wêranaw, wêranaw, wêranaw. Dîsa şew hat li halê min, alem sûta di nalê min. Dîsa şew hat li halê min, alem sûta di nalê min. Ey Xweda lewma gir baranaw, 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 wey. Yar bi beyt û malim wêranaw, wêranaw, wêranaw. Ey Xweda lewma gir baranaw, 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 wey. Yar bi beyt û malim wêranaw, wêranaw, wêranaw. Eyvallah, saat weş bira. Saat weş. Hocam, Türkçe bir şey söyle, Türkçe. Biz Anadolu'yu, Mezopotamya'yı tamamlayalım. Ne güzel özgür olmak, eşit ama komşu olmak. Ne güzel eşit olmak, ne güzel bütün dillerde böyle güzel şarkılar söylemek. İncitme kalbimi, benim değildir, benim değildir. Sahibi hüdadır, sonra incinir. İncitme kalbimi, benim değildir, benim değildir. Sahibi hüdadır, sonra incinir. İnanma ihanet hiç hoş değildir. Vallahi Yaradan bize gücenir. İnanma ihanet hiç hoş değildir. Vallahi Yaradan bize gücenir. Sevmek kolay değil, bunu bilersin, bunu bilersin. Sevgi yürek ister, alem öğrensin. Sevmek kolay değil, bunu bilersin, bunu bilersin. Sevgi yürek ister, alem öğrensin. Kırılan bir kalbin özür olmaz. Af dile ki Rabbim seni affetsin. Kırılan bir kalbin özür olmaz. Af dile ki Rabbim Rabbim seni affetsin. Ertuğrul der yürek saf cam gibidir, saf cam gibidir. Onu kıran Mecnun gibi delidir. Ertuğrul der yürek saf cam gibidir, saf cam gibidir. Onu kıran Mecnun gibi delidir. Kalp kırmak Mekke'yi yıkmaya benzer. Tamiratı asla mümkün değildir. Kalp kırmak Mekke'yi yıkmaya benzer. Tamiratı asla mümkün değildir. Kimse beni anlamıyor. Ben derdimi kime soram? Kimse beni anlamıyor. Ben derdimi kime diyem? Akbabalar dört dönüyor. Ben derdimi kime söylem? Akbabalar dört dönüyor. Ben derdimi kime diyem? Sayıyorlar beni seyri. Sanki benim dünyam ayrı. Sayıyorlar beni seyri. Sanki benim dünyam ayrı. Dostum yok düşmandan gayrı. Ben derdimi kime diyem? Dostum yok düşmandan gayrı. Ben derdimi kime diyem? Emekçi bin yıllık ağlar, aforoz etmiş ilahlar. Emekçi bin yıllık ağlar, aforoz etmiş ilahlar. Dostum düşmanım silahlar. Ben derdimi kime diyem? Dostum düşmanım silahlar. Ben derdimi kime diyem? Dostum düşmanım silahlar. Ben derdimi kime söylem? Evet. Dostum düşmanım silahlar. Ben derdimi kime diyem? Emekçi, Ozan Emekçi'nin ne güzel türküsü. Hocam, istersen bir çekü daha Türkçe git ya da Kürtçe bir tane söyle. Neyse, biz bize söyleyelim, bir şey olmaz. Türkçe devam edelim istersen. Söyle. Tabii ses biraz gitti. Eğer seste bir aksaklık olursa, sıkıntı olursa, izleyicilerden şimdiden peşinen özür dileyeyim. Kusura bakmasınlar. Çünkü dedim yani rahatsızım. Bu rahatsızlıktan dolayı belki sesime yansıyor rahatsızlığım. Yani kimse kusura bakmasın. Tabii burada biz ses yarışması yapmıyoruz. Neticede güzel, hoş bir vakit geçirmeye çalışıyoruz. Herhalde güzel bir vakit geçirmiş gibi olduk diye düşünüyorum ben. Evet. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. İçerim yanıyor aney, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor aney, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yakar, aman aman. Benim zalim derdim cihanı yakar, aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan, babaydan, yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan, babaydan, yardan ayrı koyarlar. Urfa dağlarında gezer bir ceylan, aman aman. Urfa dağlarında gezer bir ceylan, aman aman. Yavrusunu kaybetmiş, ağlıyor yaman. Yavrusunu kaybetmiş, ağlıyor yaman. Yavrumun derdine bulunmaz derman, aman aman. Yavrumun derdine bulunmaz derman, aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan, babaydan, yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan, babaydan, yardan ayrı koyarlar. Saet weş. Zerdê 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 delalê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delalê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delayê, zerdê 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 delayê, kolî kolî û melînayê, zerdê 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 delayê, kolî kolî û melînayê. Zerdê awa awa legana, dilo awa awa legana, zerdê tencik li ser dana, zerdê zerdê zerdelalê, zerdê tencik li ser dana, zerdê zerdê zerdelayê. Zerdê zerdê zerdelalê, zerdê zerdê zerdelayê, zerdê zerdê zerdelayê, zerdê zerdê zerdelayê. Zerdê awa awa misîna, dilo awa awa misîna, zerdê tencik li ser dana, zerdê zerdê zerdelalê, zerdê tencik li ser dana, kolî kolî û melînayê. Zerdê zerdê zerdelayê, zerdê zerdê zerdelayê, zerdê zerdê zerdelayê, zerdê zerdê zerdelayê. Hocam. Eyvallah. Saet weş, saet weş bira. Saet weş. Ma Zazakî dest pê kerd. Vaj ez nîweş a, şewê Zazon şewa weş a. Wa ço nîvaj ez nîweş a, çira şima mîyon ma nîkuên, ina şewê ma zaf baş a. Çira şima mîyon ma nîkuên, ina şewê ma zaf baş a. Ma hem dêr vûn, hem şîîr vûn, înşallah ma xêr şima ûn. Ma hem dêr vûn, hem şîîr vûn, înşallah ma xêr şima ûn. Gelê birûn, bêrîn yo ca, yo paşt bidên ma in Zazûn. Gelê birûn, bêrîn yo ca, yo paşt bidên ma in Zazûn. Şewê Zazûn şewa rind a, pîrûn ma ra mîras menda. Şewê Zazûn şewa rind a, pîrûn ma ra mîras menda. Destûn xwu bidên yobînûn, dedîqodî ma ca verda. Destûn xwu bidên yobînûn, dedîqodî ma ca verda. Ertuğrul vûn cem bikerîn, qalûn vengûn terk bikerîn. Ertuğrul vûn cem bikerîn, qalûn vengûn terk bikerîn. Semêd zûn xwu xewat bikên, asla vatê şarûn mekên. Qalûn semêd Zazûn. Saet weş. Veng şi bira, veng şi hîn. Saet weş. Eyvallah. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêreya xwu. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêreya xwu. Erd Dêrsim id, kuçon Sarcon id, kueyon Çolîg id gêreya xwu. Erd Dêrsim id, kuçon Sarcon id, Kueyon Çolîg id gêreya xo, ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xo, ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xo. Rêçê zon may xo d, xwarê tarîx id, qelê Palî di gêrina xo. Rêçê zon may xo d, xwarê tarîx id, qelê Palî di gêrina xo. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêreya xo. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xo. Gilonasê xo d, çêm Firat id, şîp Dîcle di gêrina xo. Gilonasê xo d, çêm Firat id, şîp Dîcle di gêreya xo. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xo. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xo. Heto mi xo dî, ez kota erê, ê wext hin bey besa ma cîrê. Heto mi xo dî, ez kota erê, ê wext hin bey besa ma cîrê. Heto mi xo dî, ez kota erê, ê wext hin bê, bê, bê. Besa, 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 ena ma cîrê bê, bê, bê. Xoca, ti niqeflêse, ti niqeflêse Zazakî yo, Kurdî yo, Tirkî serbest domik. Çi? Veng bişi. Fahri Ergün Xoca, ti şeref da. Nusret Yıldız mı? Yılmaz, ti xêr ame. Fahri Ergün Xoca ercîyê ma sêr ken. Çimo ser ama. Roşan Hayî yo çî tu persa de nizona çi Zazakî nuşti, xêr amo. Qesûr ci ma rê ma waşt binê germ şi. Era ma namê şima niwend. Xoca ti ma ra çi von? Neyse, ena, ez a vana bo veng mi şi, ev wextî gina de hîn qusur mewne yanî, ha. Nê, nê, ona, o wext. Etrafı yeşil aman aman, fincanın etrafı yeşil aman aman. Aşk kolun, kolların boynumdan aşır. Aşk kolun, kolların boynumdan aşır. Sarhoşam, dilim dolaşır aman aman. Sarhoşam, dilim dolaşır aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, mahvettin beni. Fincanın etrafı sarı aman aman. Fincanın etrafı sarı aman aman. Ağlarım, sızlarım, ben zarı zarı. Ağlarım, sızlarım, ben zarı zarı. Elimden aldılar yâri, aman aman. Elimden aldılar yâri, aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni, el ettin, göz ettin, mahvettin beni. Xezal, xezal, haye, haye, haye. Ewî de haye, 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 haye. Bi dîro mala xizala mi bar kir çû zozana, ay, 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 hoy, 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 oy cefayê. Raq, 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 raq. Şewtî kulê dilê min î pir bûn xezalê, hoy. Ez ê va kul û dilim heyadara bî, ez ê te ra bibim cem aşiq û cem hozana, ay, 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 oy cefayê. Sala par heya va çaxana xizaliya mi bûyê. Sala îsal mêrê heram ra bûyê, lolayê, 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 lolayê. Wî de lolay, oy, oy, wax lo, dawê gelekî. Xezala min xeydiye, gelî gundiyan û cîranan. Ez ê nizanim va qîza seva çi ye, hoyê, hoyê, nayê rayê. Xezal xerîb e, huy xezal. Xerîbî zehmet e, huy cefaya. Wele mêrê xerîb li welatê xerîb de kûr e xezal. Lê, lê xezalê, lê keçê kurdan, way, way. Devam et, devam et, ben bilmiyorum. Em go xezalê bi delalê keça kurdan e, way. Ez ê xezalê nadim ci kesan e, way. Ez ê delalê nadim qet kesan e, way. Xezal, xezalê bi delalê keça kurdan e, way. Nem go xezalê bi delalê keça kurdan e, way. Xoca û ercîyaye. Înşallah mi sinîga aktîf kota siyaset, newi ra. Ti zon, ez watonik ine derê ma ponc şeş serre peyîn, hereket kerdone, xanimê mi aktîf ib, ez binê pasîf bîya. O semed mi geronê zazakî ser. Ama sinîg ez aktîf deza part ma binê ona siyaset, tarîx, îlim, zon ser, zaf program, ercîyayî viraşt. Binê senat ra kot dûr, înşallah wext ma bib, rê rê six ona senat bikir xoca. Heta ma pîya bixî, tê kilomon hem tirkî, hem kurdî, hem zazakî. Înşallah. Ona mora bivî namaz belî. Forma, esas zor sekir. Yanî pîlon mi de ona ez zaten. Tey şoon sadece şoy çî, nameyîn çi pan, şoy silet bizon ki eya şo ege siyer bikir, çine siyer kên yanî. Tu nomi no pa nîyo, tê mi ra persên. Nê, nê, ez name nona pa, ez wazena, wexto mi ver, mesela ma vaj kî şoyê şaîron, şoyê senetkaron, ya jî kî şoyê muzîk, mesela ma vaj kî senetkar, însan ma pêro senetkar. Ez rind zona, ez kefîl a, însano ku zaza, însano kurd, têbet ini şar ma yê Mezopotamya yanî, aw ku veng xwu bizon bidi şoxilnayîş, veng yi weş nû çin. Aw ku bizon veng xwu bişoxil, veng pîrûn iz weş. Çi kêne bên, çi çêne bên, çi carmêd bên, çi xwert bên. Raşt a, raşt a. Hozan ma û ercîyayê, xazê min o delal, çimon ser amê, Rêzan Rêzdar, haw ma sêr ken, xêr amo. Xêr û mi selamet. Eke mesela yê sabîn ma ra vatên çî, sê mîlçikê, hesareka vatên sê? O qede weş, Hüseyin Xoce nuşta, yiz wenda, weş iz wenda, na dêr mesela Ozan Zozan iz wenda, sonra însonon iz wenda. Von se, çivon vore vor belekay. Vatê se, siftê dêr sinî xoca yen tu vîr. Aslında zaf ra tên mi xo het nuştib. Eke mi Rêzan Rêzdar erciyayî dî, era amê mi vîr. Înşallah rojêk ti en az yo, yanî aşmi di yo gerin, mutlaka ti çî bik. Yanî en muzîk ser, kultur ser, şîîrun ser, muzîk ser de yo program bik. Înşallah ma nameyê yin non pa, şoy şairon, şoy siyaset, şoy tarîx, welhasil belî zaten. Nê, şewê Zazun pan weş ya. Yanî şoy îtîqat, kultur ma, welhasil kelam. Nameyê zaf. Aynen. Xoca ti ma ra se von, wazên se vacir? Wala ez hîn qedîya. Hîn mi ra toyê mewaz, gure mi qedîya. Ez hevalon pîyorun ay gêm gueşdarîyê ma kên, yînir pîyorun silumon xu erşawna. Înşallah yo in program evina qey hol vîyart, yîniz ma ra memnun mên. Hela bîn tu ra va, mi va, mumkun aşmi di yo gering, gereka ti îna tenanî, mi tenanî, di hîruna tenun bî ki hiç olmazsa o wext program hîno hol vîyaren, milet zî hiç olmazsa eciz nîben. Pîyorun silumon xu erşawena, şewê şima pîyorun weş ib, Allah silumetîye xêr bid şima. Ti weş war, xoca û ercîyayê. Xêr û selamet, şoy tu zî weş ib, tera hetonî Çolîg welat ma, selam û kilam, rêz, hurmet. Înşallah, înşallah, înşallah. Çi key û xerab, sîya, nî biratê Zazon û Kurdon ken xerab, nî edê miletê Ereb û Fars û Kurd, duşmenê nî serdar zaten kên, ey bînî zî ki wazên însono ma bi şixulnayîş çirey mewazî yo azadî, aştî bib, ey zî înşallah dest û lingin bişik. Ma sey milet, çi milet iz, çi zon iz yo bîna gerek duşmen nîye. Sey yo bînê, ma sey yo bînê wazên. Ma wazên Tirk çinê yê est, Zaza zî ey yî bib, Kird zî ey yî bib, Fars iz çinê yê est, Kurd edê yê ey û çî yî bib. Zuardar pê zuardarê xwu ya eşkên irq xwu, rengê xwu çi ser farz bikir, ema çirey zî muwafeq nibên. Ma qomperestî çin ya. Ma bütüne irqunir, ma hê eynî mesafe de. Pîyor, belê. Kumik niyetên ese, wa bîyer cê ma, cê yin ser sarê ma. Kum eg niyetî ese, pê ena partiyê ma, zerê partiyê ma, eger yo niyetên ese ca bîyer, wa bîyer, ma caz dun ci, hiç olmazsa ma pîya xewat kî. Xocê mi, willahî fikir mi zaf azadperest a. Ew şert nû. Wa nuştox ma, aydin ma, yanî aydin ma, wa ciyab. Heta wa rexne bikir pozîtîf, ama wa zon xwu wartê vijîr. Wa Kurd ib, wa Kurdê xwu wartê vijîr, ama wa miletê Zazayî zî sey yo zon qebul bikir. Yanî pê îdona çîyo îlmî nîye, israr kerdiş iz rind yo çî nû. Tirk iz wa hiniz ey berpirs yin yanî, ey vervatê yin. Wa ey zî nê înat xwu ca verdir. Willay pê yo mileta tim û tim lingê yin a nika resnî ya, ya nika têla girêdeyî ya yanî. Yo ling erzên, yo tenê Îzmîrî di yo însona bîgunî kişen. Yo ling erzên, yona tenê somna ca yo çî teqnen. Welhasilû kelam, dewlet tim bîya dewlet, mafya ini semeda kuna mon dewlet. Demokrasî ini semeda çin a, sey yo bînê ini semeda çin a. Yo, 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 heton çi wext yo, humwe yo ya, bişarmên, eyb a, humwe yo. Pê yo bîş, ço nireseno ci. Çi yo, çi duestone yo. Çi yo, çi rengê yo bîno qebul bikir yo. Çi yo, çi sey cîb çi yo. Iney qebul ma ya, iney kom qebul kerd, saro çimon ma ser o. Şert nû partî ca bigir. Wa ma raşt fom bikir, ez iney zî vona. Ey ki kirdêk êst, ey zazayêk êst, xo ra von, ma mileta azadîwaz a, eger kî zazay xeta raşt id, quwet ib, inik ardimo en pîl semê azadî kurdon a, semê azadî tirkon a. Ama eger zazay yo binî, ey partî serdest êst ya, nameyne mi vaj, embazêk fom kên, fom kên. Yo binî êja felqêb, yo binî ew co bînid felqêb, yo co ey ki yin înkar kên, cê eynona vindir. Sirf mesela xoca yo zaza ki sirf kurdon ra xuy ken diye, gereka cê nicarperestona nîye. Yo zaza sirf mesela ma vaj dewlet tirkon ra nîyo, farson û erebon ra xuy ken, gereka xwu înkar mekir. Zon xwu bin zon yona tene milet mevînir yanî. Wexto ma enê von ma duşmenê çi miletî nikîn. Yanî ma tim û tim vona. Enê qeseyo ke ez û tu ma kêr zazakî, wellehî, bîllehî, tîllehî yo kurd iz di çekonî yo fom nike. Yanî îlmî, îlimzanon dinya pîro inî çîyon tespît kerd. Îlim inî çî tespît kerd. Ez nivona, inî vatê min û tu nû. Eger kî ez zon dadî xwu bi yeqîn xwu hasil û îlmî zon û mustakîl medîn se, wellehî, bîllehî, tîllehî hendê mi ço hereket kirdon emeg nido zafê yin, mi cê xwu di vinêtî. Çî ki me kerên bîveng vinêtî. Ama nîyê wijdon, ma semê azadîye gurikên, yo bira, kar û gurê ma, zon ma est, ho bin lingono şer. Hanî von, yo qalê pîlo ma esta von, hero, von astuar û qatiron daw pîyer von hêr bin lingono çî. Ma hêr bin lingono çî. Ma sey desirmon re re ona vej yo cayo dêr vaj, yo şîr vajêr. Ina zazakîtê nîya, ina kirdkêtî ez nîya. Yo mileta 7-8 mîlyona ma ya, yo televîzyon ma, yo radyo ma çina, yo partî ma no ri, yo dernek no ri, lemê xwu ma ra kên, ma ra xwu fînên dûr, ti von qey hanîk pê inî kerdiş xwu ya quwet don kurdê. Wellay şima hê xwu kên zayîf. Bîllay şima hê xwu kên zayîf. Şima hê xwu kên zayîf. Bîllay şima hê xwu kên zayîf. Tîllay şima hanîk duşmên don kêf kerdiş. Eger şima duşmên qavramî şima ese, şima yî don kêf kerdiş. Bes a, ma înkar nîkên. Ma şima înkar nîkên. Ma onîyen reyê xwu. Kum onîyen, kum ma dimîyen se, cê yin ser sarê ma dest. Wa ma dewam bik. Dernek mernek ma inkê lazim nî, yin xwu sekê ma bik. Ma qayîl ma pîyo eynî reyê ra ma şi ama eg wextik yin xwu ma ra bîr fînên se, oxir yin açiq ma baş. Xoce min o erciyayê, programa kerd derg, derneg iz lazim ine civak ir ama derneg gerek dernegê xwu bizon. Dernegêk dernegê xwu zon, saro çimon may ma zon koma. Ez nameyî bid, ez çoy ra nî şarmên nî tersen. Ez mêrg ra nî şarmê, çirey nî terse ya zî. Merg iz emir Huma yo. Dernegag kultur zazon û xebatê çina. Yo dergî niviraşta. Yo toplantiya bi zazakî nikerda. Yo konser bi zazakî nikerd. Yo merdimo sey mi nuştox zazon, sey tu nuştox zazon, sey ey bîro nuştox zazon, kitab yin inî dernegon ca nîgên se. Dergî yin inî dernegon ca nîgên se. Eya dernek sirf nameyê xwu dernegê zazon a, çi eleqeyê xwu zazakî pîya çin a. Ama dernegê hanî semê zazakîya xizmet kên, ti cenab tu zî rind zon, dernegê Çolîg esta, Rona esta, zaf ra têna xizmet kena. Dernegê Îstanbul esta, Zaza Der, zaf ra têna xebat kena. Dernegê Mersin esta, bo mesela îdeolojîk fikir olarak iz, belkî ma ca cîya fikir kên, ama zaf dernega ercîye, zaf xebata rinda kena. Dernek oneyî saro çimon ma ser. Inî dernek ma yê. Inî ma ra fikir dernek ma yê. Ma îdeolojî çin o. Dehwê ma çita wa? Zûn ma ser. Ma zûn xwu ser ma hê xebat kên. Îdeolojî ma ca verdê. Ma îdeolojî lazim nîyo. Îdeolojî ma zon ma. Aynen o qede. Aynen. Îdeolojî ma erd ma, welat ma, gul ma, zon ma, dayê ma, weyê ma ya. O îdeolojî ma ya ameyîş sey yo bînê azadî, aşitî, cîrontê ma ya. Îdeolojî ma ino. Ma însanîyet pawên. Hetonî ke ma di mînid ma şi, ma çi qezonc kerde mi ra vaj? Ma ke vîn, ma toyê qezonc nîkerd. Înkê ma semê zûn xwu ser ma dewam kên, ma zûn xwu ser şîn. Îdeolojî ma zûn ma. Ma zûn xwu ser de, çi bi, qal bi. Înşallah. Xoca û ercîyaye, ez bi hurmet kena, ez kar û gurê tu Çolîg id, edê deza par de serkotin, wazena Allah medo şarmneyîş. Înşallah. Amîn. Ez wextano sarê xo nona balişna ser, ez vona ya Rebî, semê mileta bindest a, semê ma Zazon a, semê miletê Kirdon a, semê heta miletê bindest ê Tirkon zî esta, bindest ya. Non awk çina bûr. Wellahî bîle non awk çina bûr, etiya cîron yîna. Wellahî bîle çi alaqê xo Tirkê pîya nimenda. Xo rê rey rey evaşsê ege yîn temsîl kên, pê eynon ey cuyê. Heqeten mileta normal pîyer iz feqîr a. Ina ma gerek pîr û pîya rind bizon, komok fikir ma ra do, fikir ma ra nû zî, gereka ez xo sey cîron Zazay vona. Eger Zazakî lengon iz çînen, wa biçîn mi, wa saro çimo mi ser o. Têna wa durist, têna wa durist. Têna wa zon dadî mi bin zon çuê ra mevîn. Ama zon dadî mi bin zon çuê ra vînen se, ez honc kar û xebatê yir hurmet vînena, ama ez tawsîf nikina, ez vajir aşkira. Belê. Deza de partî bî îdeolojî sinî ben zaten watorik çiva ma Zazay oyo îdeolojî. Yanî ine ma mesele îdeolojî ser vindir se, ez eşkena cewab hera bidir. Partî bî îdeolojî nîya, îdeolojî ma est, însanîyet a, ti zon tarî lolo bira pers persen. Îdeolojî ma însanîyet, ma von se, ma von Kurd, Tirk, Ereb, Ecem, Fars, Talîş, welhasil çond miletêk est, ma von wa pîr û pîya ino welat id parlamento cayê xo bigir, meclîs cayê xo bigir, pîya weçîneyîş bikir, pîya xebat bikir, ey pîya sey yo bîn ib. Îdeolojî ma ino. Çond kuên ser, şert nû îlem tu ser ib. Ti çî raşt bipaw, tarîx çere di vîn niben. Ti çîyo xerab, xelet bipaw, ti zaf qehremonê zî bikir, yo wexta cuwa pê ran rewşe. Mesela tarîxê Maoîzm est. Çî? Zaf, zaf, zaf mesela yo îdeolojîyo zaf rind ib, heta wextê, ez xelet nêb se, wext Sasanîyon îdeolojî xo ey ra guretê. Ama wi çekdar nîyeb, pîyerdeyîş nikerd, tim tim eshabê xo, feqî xo, însanêk çî kerdên, eğitim kerdên, bi îlim, azadî û aşîtî kerdên. Bajê ma vaj ey împaratorê bîn, ey wehêr sîlah heb çîmî yê da kişt. Ama wi çere zî vîn nibi. Her kes zon kî malî, maîzm, maîz. Manî yanî. Manî pêxember her kes zon kî dinya er ro erê dona ra, dona ra şina cê manî ya. Manî mar o. Manî yo merdim o Mezopotamyayij. Manî yo merdim o Îranî yo. Manî yo merdim o Zaza o. Manî yo merdim o Zerdeşt o. Yanî, inî ma rê, inî fikir ma pawên. Inî fikirê ma kuên ser, nikuên ser, aw somna çî. Ama ma bi wîjdan xwu şo ruej ma inî fikir pawên. Îdeolojî ma însanîyet. Şoy şima weş, ma kerd derg onc. Tarî lolo deza, semê ma zî êsta ez bimbarek kena. Kar û xebatê şima serkotin wazina. Înşallah dergî amê se, ez eşkera yo merdim a. Çi wext biwaz, wext mi zî bib se, ma kot omnon, yo ser nêmo manîk dên kên, inî embaz, ey embaz ra pê cuyên, ez eşkera ey zî vacir. Gerek bixeyftiz. Wext mi bib, înşallah ma ey zî qise kê û qal kên. Şon şima pîro pîya weş ib. Xocê min o ercê ti şeref da, tîya ra heton Çolîg. Selam û kilam. Eyvallah, teşekkür kena, berxudar bira.